Polísia Nasionál Timor-Leste prontu fó seguransa másimu ba eleisaun parlamentár tinan 2023. Adjuntu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Mateus Fernandes hateten, Polísia Nasionál Timor-Leste prontu fó seguransa ba eleisaun parlamentár tinan 2023. Nia dehan, menus rekursu umanu la'ós sai obstákulu ba PNTL hodi halo seguransa ba eleisaun parlamentár. PNTL prontu, ne'e? PNTL prontu. Sei la hatete dehan katak ami rekursu la iha. Klaru, situasaun hanesan ne'e duni. Ami sei la hatete dehan katak be ami rekursu ida-ne'ebá, ami ne'ebá. Nu'udar sidadaun, atu bele hametin demokratizasaun iha prosesu rai ida-ne'e, ami preparadu. Ne'ebé hein ita-nia Sua Exelénsia Prezidente dekreta, ita hein tan órgaun eleitorál sira dignifika liután, bolu ami halo enkontru, ami hatene opsaun operasionál ne'e oinsá, ami la tuir lei ne'e. Ekipamentu transporte sira inklui uniforme ba membru sira rasik hanesan. Klaru, klaru iha problema. Nasaun Timor ida foin hahú, la'ós de'it katak la iha problema. Nasaun sira seluk ne'ebé dezenvolvidu mós iha problema, sá tan Timor ne'e. Ne'ebé ha'u fiar katak buat sira ekipamentu, buat sira sai sira-ne'e, la sai obstákulu. Ami sempre hamriik iha povu nia sorin, para haree oinsá mak povu hakmatek, povu kontente para vota, ba asiste sira-nia direitu ida ne'ebé demokrátiku. PNTL garante sei kria situasaun hakmatek, hodi fó biban ba sidadaun sira hotu ezerse sira-nia direitu vota. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.